A piangthak nai lo, Jesu nei nai lo, Topa sungah nuntakna kilam nai lo a, Jesu hang bek mah tawh vantung ka tung ding a, Pasian maipha zong leitungah Jesu hang bek mah in ka mu ding hi, ka nuntakna Jesu sungah kibul phuhta kilamta hi, na cih nai kei uh leh, tuni a i gen ding pen limtak nung ngaihsak ding uh kong ngen nuam a, bang hang hiam cih leh lungsim galdona gen ding i hi a, na lungsim galdona na zawh kei leh vantung zong tanlawh suplawh kha ding na hih man hong manpha mahmah ding. A piangthak khinte a ding a lah leitungah tomcik nuntak sungin ah lungdam mahmah a, a guallel hi lo a, gualzo in daihna le lungdamna, peace le joy tawh nuntakna na zat nop uh leh, tuni a i sermon pen limtak na thei uh kul ding ahih manin ah nung ngaihsak ding uh kingen nuam hang ei maw. Tuni i kikhop ma deuh in ah, Iran gamah Donald Trump in ah, Fordow nuclear phualpi a bom khesak in ah, bang ciang thu hong piang tam kithei lo. Iran te tu tungah a zawh dikdek kei uh a, hong langpan kik zo dingah a om ngeingei uh leh a repercussion pen galpi lianpi hong piang ding ahi a, hong kihtathuai mahmah ding. Fordow nuclear power plant kici pen 2009 kum in ah, American detective ten, Iran ten nuclear bomb bawl hi cih a theihkhiat uh panin ah, ai hang luh ding dan om taktak lo, bang hang hiam cih leh suangmual nuai-ah mel 1, 1 mile mel 1 to sukin tua nuai-ah power plant nuclear bawlna kibawl ahih man, America ten zong 2009 pan Fordow a zat ding ngiat, tua mual a susia thei ding ngiat bom a tuam liuleu a bawl uh ei ve, bom ngeina hi lo. Tua pen tuni a kikhia hi in ah, a siat takpi kei a, Iran te a khe uh hong din toh kik theih ngeingei uh a, Iran a nuclear bawlna ah Russia te zong kihel ahih man Russia le Sen gam in do kik ni hong cih ngeingei le bel, we are going to be in a big war, gal lianpi a kiom ding ei ve. Tua hi ciang thakhat in ah sihna tuak mawk leng, ei Australia te bang nunga i tuipi kiangah China ten ah a bom te uh zat theih mah ding hiam ci a, firing bom test na hong nei in, i Australia ten bangmah gen ngam lo e, thuk zong thuk ngam lo, i tuipi sungah kihta i cianga, na mu kha uh hia, a submarine uh tawng kual ngeungeu, amau thau, a navy thau te uh sinna hong zang uh e, i tuipi uh. I Australia kumpi in bangmah zong lawh ngam lo. Ei tawh kinai penpen Indonesia le Sente hi in ah, ei bel hong kinuai pah malam mai thei. So if a war is gonna happen, khangnote, and if you're gonna die, say this year, are you cocksure that you'll go to heaven? If it's not, better get straight with God. Maw. Si ning in tukum, ka sih leh zong vantung tung ning a ci ngam lo na om uh leh, hehpihna tawh Pasian tawh na kilem kik nading uh na zong tangtang un ci-in hong ngen nuam ing. Tawntung vai pen kimawlpih theih hi lo ahi a, kikhel khin leh kikhel dildel ahih man. Once you die, there's no more going back. It's either hell or heaven. So don't fool around with it. Maw. Pasian in khatvei ciang i vekah i deih tek mah hong pia ding ahi a. I deih mah Pasian in hong pia ding. God is going to give you what you want. Tua Pasian tawh nungta khawm nuam lo, Jesu tawh nungta khawm nuam lo a, a dang ip lah zawk nei na hih leh, na sih ciang amah zong nang tawh nungta khawm nuam lo ding ahi ve. If you don't choose him now, he's not gonna choose you after you die. You get what you want. You cannot have your cake and eat it too, khangnote. Maw, you cannot have your cake and eat it too. Once you die, it's either heaven or hell. There's no going back. So please make sure that you are saved and have salvation. And be sure if you're gonna die, you'll go to heaven. Maw. Tua ahih man Pasian in ah tua a deih lo na hih leh na sih ciang aman zong nang na deih lo ding a, hong deih lo na hih leh kei om lohna hell ah pai in hong ci ding ahih man limtak ngaihsut phat kul hi ei. Mangmuhna khawng tangtungtung hi ta. Ei i innsap tawh i buai laitak mangmuhna a tangtungtung hi ta. Tua ahih man kimawl hun hi nawn lo ahih man pilvan hun mahmah ta maw. Topa Jesu in a bil a neite in za un. A ngaihsun theite in ngaihsun un. Olive kung cih khawng a gen hiauhiaute khawng lungngai le uh cin, bang khang a om hi hiam cih pen kitel mahmah ding hi maw. Fordow nuclear power plant pen a siat takpi kei le bel kei bel ka tate tangval man lo ding hia le ci pian kai te. Ei bel si leng zong phamawh lo, vantung nuam zaw ding hi, i tate tangval man lo ding khawng uh i lau pong hi na, a mel khawng ung bang ci limlim hiam cih khawng zong mu nuam i ciang a maw, ong gol kei to cia. Ei tal dan khawng nei uh hiam cih khawng be. Ei na. Anyway, tua lamte no research na bawl un la, tua gal sang zong a kihtat huai zaw pen i lungsim gal do na hi ve. Hih pen na zawh kei uh leh na dam sung uh nuam ngei lo ding ahih man, lungsim gal do na, a man limtak na et uh leh hua nih khut kibuan ahi ve, na mu uh hia? Kua pen a san lam a pang, kua teng a san lam a pang teng khut nung lik pak uh dia. Kua man lik lo pi ve, a kang lam a pang teng lik pak di maw leh. Lungdam ei, lungdam ei. A kang lam a pang vive hi hang ina. Lungdam mahmah hang ina. Lungsim galdona, dena sawltak Paul in a lian 10 sungah amah galdo zia hong gen ina, amah lungsim galdo zia. Ahi zongin tua amah gen zia i gen ma-in, en a tangpi in a dawimangpa i hong nawkna i theihtheih nading le i do kik ding zia, general spiritual warfare, a tangpi kha galdona pen gen pak ni in, tua zawh i Lai Siangtho sungah lut ni in maw. A piangthak lo na om uh leh, ka dena ka cihna pen, na lungsim galdona zawh kei uh leh pianthakna ngah hamsa mahmah ding ahih man kong cih hi. Billy Graham in a New York a kha thum sung crusade a bawl lai-a, New York te journalist khat, New York Times te i taden a gelhgelh khat in, kha thum sung zui kawikawi in, sermon a piak ciang a lungsim kilawng kha lua in, a mai a pai in kap ngekngek in, a hiang piangthak thei lo, nuntakna kilamdang thei lo. Lamawh ahi kiphawk den, lakap den, piangthak thei lo. Bang hang hi ding ci a, Billy Graham in zong tel zo lo in a, thu ngetsak in a, hong kiho uh leh, aman a lungsim sungah mawhna a nutsiat nuam loh khat na om tiltel ahih ciang a, piangthak thei lo hi zen ahi ve. I kap a, i khukdin phial zong, ka lungsim, ka kha, ka pumpi, nang a hi i cih kei leh nuntakna thak kinei thei lo ahi ve. Tua ahih man piangthak lo na om uh leh, the battle of the mind pen hong thupi mahmah ding. Piangthak khinsate a dingin a, daihna na neih nop uh leh, tawldam hithiat nuntakna na neih nop uh leh hong manpha ding maw. Philippi a lian 4 a neu 8 pan 9, khangnoten Mikang pau tawh, read in English, nupi papiten Mangpau, ei pau tawh. Ci kha zen. Nupi papite ei pau tawh sim ni maw, i vekin sim khawm ni. Sanggamte aw, a tawpna ka hong gen nop thu in, a hoih le a phattak thute na lungsim uhah na kidimsak un. Tuate in a man, a dik, a tang, a siangtho, a deihhuai le a pahtakhuai thute ahi hi. Keimah genna le ka gamtatna panin thei-in na san uh thute nomau pumpi mahmah tawh na zui un. Tua hileh nopsakna a hong pia thei Pasian in note hong ompih ding hi. Thuhoih thupha a phattak thute na ngaihsunsun leucin daihna hong pia thei peace, tawldam hithiat, a buaibuai lo, a lunghimawhmawh lo hong pia thei Pasian hong pia ding ci. Cihnopna ahi lo lo na ngaihsut leh bel daihna om ngei lo ding cihna. En pen thu hi lo lote ngaihsun den dingin thu ngen ngen leng daihna om ding sa hi lo. Thupha vive ngaihsun lecin daihna hong pia thei Pasian hong ompih ding ci ei ve. Tua ahih man i lungsim i ukzawh ding pen hong thupi mahmah maw. Tua hanga Paunak sunga Paunak 16 a neu 32na ah khuapi khat zawh a venzawh sangin lungsim ukzawh pen thupi zaw hi ci ei ve Paunak gelhpan. City khuapi khat i zawh sang i lungsim ukzawh pen thupi zaw hi ci. Depression tawh kisai in ah Richard Baxter in ah depression hong lungkiasak thei, lungsim natna hong pia thei nam li om hi, a moral, a cause li om hi ci. There's four reason, four causes of depression maw, khangnote adingin. A khatna physical, taksa vai. Taksa vai pen thunget tawh zong a dam hi lo ei ve. Zatui na nek kul, pongman a na ihmut kul, an lim an hoih na nek kul, tua hi kei leh na khuak a chemical pawlkhat a om ding zah om lo ding ahih ciang depression nei ding, lungkiat natna nei ding na hi ve, lungsim natna. Physical. Tua ahih manin ut hun hun a lum, ut hun hun a tho cih khawng pen depress ding na hi ve uh a. Na dopamine uh, hia chemical pen a pai ding zah pai lo ding ahih ciang a. Tua pen thu na ngen loh man hi lo, ihmut na kham loh man. Lai Siangtho na sim loh man hi lo, ihmut na kham loh man ahi ve. Ahih kei leh pianpih a chemical imbalance om pawlkhat om maw. Nek hoih loh man khawngah zong om thei. A nihna pen psychological, lungsim ngaihsutna tawh kisai hi inah, tuate pen it khawng tang kisa zo lo, min pakta sa zo lo cihte pawl khawng hi inah, mi hong pahtak ding, mi it ding na ut laisiah Pasian tung kinga lo na hih man a lungkiakia ding mah na hi ve. Tua pen a dam nading pen Pasian tung kingak ding hong hi leuleu. Tua lo moral cause ci inah, a moral cause pen mawhna i bawl khak man khawng, mi tungah i khelh khak man, mi ei tung khelh khak man khawnga ei le ei kimaisak zo lo. Mawh kisa den i hih man maisakna khawng kisam maw, moral cause. Tua lo a lina pen demonic cause, dawimangpa hanga lungkiatna. Tuni a i gen ding pen physical lo siahsiah gen ding hi hang ei. Taksa vai-a lungkiatna lo siahsiah pen tuni a i gen dingin hong huam kha ding. James White kici Christian psychologist minthang mahmah khat inah, dawimangpan Khristiante nuntakna lungsim a na a sep theih zia pen tua pianote a nung hong leucin khau gui om ding ahi ve, a key gui om ding ahi ve, guitar gui dana. Mutsuk lecin a gui pen hong ging ding ahi ve. Dawimangpa Khristian piangthak khat na hih leh na sungah teng thei nawn loin, ahi hanga nang ngaihsutna tawh kituak a man a hoih lo teng mut ging thei ahi ve. Tua ahih man na kikem mahmah kul. Hong teng thei nawn lo, ahi hang hong mut thei. Na kilen pak unla, dawimangpa kimutsak ding maw ei na kici pak vale. Mut puai maw dawimangpa pen. Pastor ka nuntakna a thugen zong hi masa lo, a nuntakna ka etteh mahmah pen Pastor Charles Swindoll hi inah, Japan gam le Korea gamah galdo military lieutenant hi, galkap bu a zawh ciang Lai Siangtho sang hong lut inah, Lai Siangtho sang pan pastor hong sem, tua zawh a Lai Siangtho sangten deih luai cia president hong sem, tua zawh ciang pawlpi kem a pai kik inah, tun kum 80 le cia pension ta. Aman tua khit ciang bang hong gen hiam cih leh, tua takah mu zo lo ka hih man ka mit han lo, tua hiang sim mai leng. Sawt ka nuntak semsem leh manpha penpen, huzap a nei penpen le a gahpha penpen lungsim puakzia hi cih ka theikhia hi ci. Lungsim puakzia i cih pen thupiang khat sangin zong manpha zaw, thutakpi sangin zong i lungsim puakzia manpha zaw hi. Hun paisa sang zong manpha zaw a, pilna sang zong manpha zaw a, sum sang zong manpha zaw a, i kim i pam thu sang zong manpha zaw a, i lawhsapna sang zong manpha zaw a, i lawhcinna sang zong manpha zaw a, min bang gen a bang gen lo hiam cih sangin zong i lungsim puakzia pen manpha zaw hi. Lungsim puakzia in kipawlna khat peuhpeuh, company ahi a, pawlpi ahi zong, i innkuan ahi zongin susia maw, ahih kei lamto ding hi. A lamdang mahmah bel, mihing khempeuh in i lungsim puakzia ding kiteel thei hi. I hun paisa kikhel thei lo a, ahi zongin i lungsim puakzia ding kikhel thei hi. Maw? I nuntakna i tavuan khat i khel theih omsun, nisima i teel theih pen i lungsim puakzia ding hi a. Thu ka lungngaih ciangin i nuntakna thu hong piang 100 ah 10 bek pen i tungah thupiang takpi hi a, 90 pen ei muhzia, i lungsim puakzia tawh kisai hi ci. I nuntakna thupiang khempeuh lakah 100 pai-ah 10 bek pen a piang takpi hi a, tua a piang takpite lakah 90 pen i muhzia kinga hi. Ei khasia ding maw, ahih kei lungdam ding, ei phunphun ding maw, ahih kei nuamnuam ding, en maisak ding maw, maisak lo ding, ei ka tuk phial zong dingto kik ning, mailam nawt ning ci ding maw, ahih kei leh tuktuk ding cih pen i lungsim a kinga hi. Tua hanga a peng tektek nih, innkuan hoih lo, zu le sa lakah khangkhia khawm napi, khat lawhcing a khat lawhsam bang hang, lungsim puakzia hi lele. I tunna Australia gam kibang tektek, pawlkhat in thupha sang ding cin a na innkuan uh nuam ding a, pawlkhat in sang lo a na innkuan uh nuam ngei lo ding, bang hang, midang hang hi peuhmah lo, na lungsim puakzia hang ei. Attitude maw, tua hanga, it's only 10% that really happens to you. The other 90% is how you see things, your attitude. Tua hang lungsim puak hong manpha mahmah ding ahih man limtak nong ngaihsak ding kong ngen phapha a. A tangpi in dawimangpa na. Oh. Okay. A tangpi in dawimangpa hong buaisak zia. Kum 15 sung, Topa nang lo tawh ken nisim zo lo ding, ze-etna zo lo ding ci-in, kum 15 sung Pasian tawh ka kalsuan khit nungin ka tuahkhak pan kong gelh hi, hih pen. Hehpihna tawh a laidal pen khatin nong pia pak uh dia, Mangpau a khangnote in ka gelhkhiatna om in. Dawimangpa'n hong suk theih zia i sungah a teng thei nawn loh hang kong gelh hi in a, sawltak Paul a pen den ciang en ni in a. Bangcik hun ah dawimangpa'n hong subuai thei, hong lawng a le cih na theih nading un a, na sungah a teng thei nawn loh hang. A hang om loin lunghimawh vat maw. A hang om lo a lunghimawh hi velvul, om khong thei lo, Pasian thu zong lungngai khong thei lo a na om ngeingei leh thunget hun hi ei. Hong nawk khat om cihna, agitated without cause ci ngei khangnote, agitated gawp maw. Hi om vel, om maimai thei lo, bang hang a om maimai thei lo, la thei lian lo. Na tua ci ngei uh hia? Hong nawk khat om cihna hi ve. A hang om lo a lungkia. Kei lungkia ci bang hang thei lo, himgiap maw. Hihte dawimangpa'n hong nawkna hi aw, a nunga bel Mizote thugenna khat ka ngaih leh, Satan in min thlem ngai lo ci a, engvangin maw ci leh, min thlem man ka tur ci a leh bang a leh ka, kei dawimangpa'n hong khem ngei lo bang hang hiam ci leng zet ma in kei tuk khin ci maw ka hih ciang a, tua bel hong nawngkai mahmah dei maw. Zet kul lo a tuk i om leh bel thu tuam hi ven sin. Hun dang sangah ze-etna hong hat vevu zaw pong mawk maw. Tempted beyond usual maw. Ze-etna bel i tuak tek mah hi. Ze-etna tuak pen mawhna hi lo. Topa Jesu zong kize-et hi. Ahi hang tuk lo hi amah. Ze-etna pen tukna hi lo. Do ding nang ding hi. Ahi zongah nidang sangah a uang zaw deuh khawng a ze-et tuak vat. Sawtpi na khawl khit khat pen lunggulh kik vat mawk maw. A mangngilh ta na kisak leng suak kik mawk. Pasian a maisaksa na mawhna lui khat hong pai kik, kisuang kik vat mawk. Hun dang sang ze-etna thakhat hong hat zaw. Genciat theih loh taksa natna. Unexplained physical symptoms. Job in a natna gencian thei lo ahi ve. Satan Job sungah teng thei lo in ahi hang cinasak thei mawk ahi ve. Pasian phalna tawh. Genciat theih loh natna hong om velval mawk maw. Na tuak ngei uh hia? A hang om peuhmah lo, i thugen ding ni ni khawng a, i gawl khawng peuh hong na veva. I sermon khit ciang lah bei hi lel. Om thei e, lamdang mahmah. A kician lopi nupa kinialna. Senseless bickering with your spouse. A hang om lo a nupa kinial kei mawk. Biakinn kuan ding kuan kuan khawng hi teh. Nidang khat hi hen la, tukhawm in a hang kikum leng la, kinialna tak mahmah lo. Dawimangpa na nupa kikal uang kitak lah cihna maw. Lamdang taka i seppihte khawng, i Pasian naseppihte khawng, makaite khawng tawh kitelkhialhna hong om kei maw. A hang kician lah om peuhmah hi lo. Weird misunderstanding with a friend or co-worker. Hang nop tha suak vat mawk. Hong kigen peuhpeuh nial nop tha suak vat mawk. Om thei aw, i pilvan kei leh. Dawimangpa'n mun la nuam gige cihna hi ta. Kei dawimangpa lo in zong tua ci den kei ve ngei ci pian nia le pawlkhat. I kim i pam a tumdang a buai vengvung, tumdang kong cihna pen unusual confusion and chaos around you. Nidang dan hi lo, a tuampi khat ah i kim i pam teng buai vengvung ci vengvung kei mawk. Gensiat theih ding la om khol lo. Tua bang na tuah uh leh kidop hun mahmah ta. Kisam lopi a hong kilangpan kei. Nang mawhna hi lopi a hong kimawhsak kei maw. Thuk nuam lua. Back kick uppercut nuam phial ta. Ahi zong Pasian in dai phot ung ci maw. A hang om lo hong kilangpan kei pong maw. Unexplained fears, thakhatin lauhna le lunghimawhna hong om kei. Thuciam Lui na sim uh leh, Ei Lai Siangtho ah bel Pasian in ah Saul tungah kha khat sawl ci mawk in, a Hebrew pau ah na sim uh leh hi lo. Pasian in lungkiatna kha in Saul a khoih ding phalsak hi ci ei ve. Pasian sawl hi lo, Pasian i phalsak. Dawimangpa'n a mood a control ahi ve Saul pen. Thakhat a dipkua vat, lunghimawh vat, a hang om lo. Inn sungah misisate lim a kikoih mana zan zun thangam lote bel thu tuam hi ven cin, tua bel hi lo ei maw, tua i gen. Ahi zongah om hithiat kim lai, i dipkua vat mawk, a hang la gen thei lo. Dawimangpa'n Saul tungah a piak pen tawh nang khoih zong hi te. Lamka lamte cih ta le mood buai cuar ci mawk, buai cuar cihna bang cihna hi ta, a mood buai gawp. Lungsim puakzia buai gawp, a feeling buai gawp. Dipkua vat, tua bang na tuak ngei uh hia? Lunghimawh henhan pong mawk, a hang kician la om lian lo. Tua bang na tuah uh leh spiritual warfare hi ei, kha galdona hi ei, pawlpi mite. Na do uh kul. A tangpi a do ding zia sawltak Paul a hi nai lo, ung gen pak ning e. A tangpi in ah i galdo ding zia khatna, prayers, thungetna. Putting yourself in God's presence. Thungetna i cih pen Pasian ompihna, eimah in citakpi ma theih sawm kilkelna pen thungetna hi ve. Ahih kei leh Pasian tawh kihona pen thungetna hi in ah, khukdin ah, Topa, Topa, tua nong piak kei leh, tua nong piak kei leh cih det kei hi masa lo in ah, Topa, kei hiah om ing ei. I kiho dia ken nang a ding hun ngah ka hi ve Topa. Tedim labu phuak pen in nang tawh ho lungkum ni maw. Kong gengen Dallas Willard, California philosopher pa in ah, a zum ah university a tun sim a, Topa nang hiah om maw a cih mah bang. Topa nang hiah om maw, i kiho dia. Ka tute'n ka aw za hi cih na hih ciang na awng zasak ve. Maw? Thunget hun. Thu na ngen le uh cin dawimangpa'n hong zo lo ding hi. Pasian tawh i kiho theih khawng piangthakte i hamphat dan. Mawtaw tuang kawm khawng a Topa tawh ho lungkum thei. Ko papite a ding bang kuang sawp kawm khawng a. Genkhia suk ziahziah lel ni maw. Inn zut kawm khawng a nang na omna nuam ci hiauhiau khawng maw. Topa kithuah, Topa tawh kithuah khawng. Ban thagap gipgep khawng a, vacuum kawng khawng a, Topa hoi, he ci leklek khawng. A piangthak lo na om uh leh tua Topa hopihna za lo ding, nang bek paupau ding na hih ciang a cimhuai ding ei ve thunget zong. Nang Topa tawh ho lungkum, ho limkhawm. Kei Topa'n ka nuntakna na lamdang zong tampi hong musak ahi a. I pawlpi mahmah zong khat veivei ka lungsim ah hong suak a, thungetsak ding kisam na khut hong lik o ci a, i nung lik uh a i thungetna Topa'n hong dawng a, a dam pawlkhat zong teci a pang om hi uh teh. Lungdam ahi zong ken tuate sang kei hong lawng zaw nuam ka sak zawk pen. Johan a lian 17. Lai Siangtho sung ka deih penpen mun hi, Johan a lian 17. A neu 21 khawng sim le uh cin Topa Jesu in, Pa aw, ei khat i hih mah bangin amau zong ei tawh khat i hih theih nadingin ci a thu ngetsak e. Pa Pasian tawh Tapa Jesu khat ahih mah bangin ei zong tua khat ahihna sungah Jesu sungah i om ciang Pa tawh Kha Siangtho tawh kipawlkhopna om kha ding cih khawng ka ngaihsut ciang ka cimul khawng tho in hampha lawmlawm si ngei hi zam mi mawh khamkhual. Pa, Tapa, Kha Siangtho kipawlkhopna kei om kha ding cih lawmlawm Jesu sungah ka om mana cih khawng ngaihsun leng na lamdang ka mit a ka muhsang ka khitui khawng luang zo ahi ve. I tan dinga kilawm ngiat lo ahi cianga maw. Ahih kei leh Late 16 tang 8-na David in ah, I have set the Lord daily before me. Nisimin Pasian ka mai-ah ka koih hi ci mawk ahi ve David in. Upna tawh Pasian ka mai-ah om hi, tua zong Jesu in hong dinpih hi, ka sungah Kha Siangtho in hong kikopih a, Pa Pasian in ka thungetna hong za hi ci a upna tawh i mai-ah Pasian om den banga nuntakna Latin pau ah coram Deo ci-in ah Pasian ka kiangah hong mu den. Tua nuntak khop khawng a nop dan. Mawtaw tuang kawm khawngah, Topa, nang hong tuang maw hih mawtaw sungah? I nasepna mun khawngah, nang hih set zongah Topa hong ompih maw na cih theih ding khawng uh maw? Tua hamphatna nei nei ve uh a piangthak na hi uh leh. I hamphatna tampi takin kizang lo hi ve aw. Korin masa a lian 2 a neu 10 hi in thei ing inah. Kha Siangtho in Pasian lungsim tawng a thukpite zonga ei hong telsak hi ci. Korin masa a lian 2na a neu 10. The Holy Spirit seeks, find out the depth of the mind of God and teach us. Ei hong hilh hi. Kha Siangtho in Pa Pasian lungsim tawnga kiselsim thute ci ve. Ei Lai Siangtho, Tedim Lai Siangtho sungah Mangpau a sim leu cin, Pa Pasian lungsim a nate Kha Siangtho in va zonga, va search a, ei hong hilh hi. Aw, tua khawng Topa no hong hua hong ngei hia, amah lungsim a om thute khawng. Na tate a dingin a gelna thute Pasian no hong hopih ngei hia. Pasian no a ding gelna nei cih ciangtan maw leh. Ai kei leh thu i ngen dia hih hi zaw kha ding hi ve aw, Topan hoih a sak pen cih ciangtan bek i kikum thei tam i innkuan in maw. Hong hopih nuam Pasian ahih man. Tua ahih man thunget i cih pen one way talk si lo a, conversation with God ahi ve, Pasian tawh kihona. Pasian hong hopih na zak nop uh leh Lai Siangtho tampi na lot ngah ding uh hi ziau. Mi gensiatna tam i lot ngah zain Lai Siangtho lot ngah leng Pasian aw zaza ding hi mai. A nihna, an na tang uh kul hi ei. Fasting. Kha vai lo a zong an tan kisam om hang ei pawlpi ah. I gilte, i biangte zong inn lam khawng a bel nuamsa lo ta uh, thau kihkiah, bem kihkiah, mam hinhian uh a ci aw. Hi taka bel i thau kihkiah, i mam hithiat le bel a nat nading nai ta ei ci dan pian khat hi mawkin nek lim lo ta maw. I buh pen carbohydrates tam cih taka tam ahi a, vitamin hat lua in a buh tang pen. Nidanga i lo kuankuan hun lai khawng bel i khua-ul kai ahih man zunkhum kinei lo. Ahi hang khua-ul kai a nasem lote in buh tang vive i nek leh i maban zunkhum ahi ve. Workout na hih kei uh leh, khua-ul kai na hih kei uh leh, carbohydrates i buh tang a om pen a khum ahi cianga, thahatna ahi cianga, ahi hang tua pen ei i kimawl lo, i khua-ul i kaisak lo ciang amah thau suak ahi ve. Fat suak maw i sungah. Tua hanga i lungtang khawng kian leng thau in tuam nitnet mai thei. Pang khawng na hiauhiau den na om uh leh i sin khawng thau en leng etlawm dep mai thei. Gobi pak dana tungah yellow kei ding. Ziklum pak mah bang khiukheu ding i sin khawng. Fats, antan kisam hi a ngei. Antan loh tawh i hih theih loh pawlkhat om ahi ve, Topa Jesu in gen ahi ve, hih bangte antanna bek tawh kihih thei hi. Hong gengen keng, ka innkuanpihte in hong theihpih in te ahi zong a khatvei nadingin le mailam ah zong gengen khol kei ni. Topa thupha tawh kal khat khatvei ta i pawlpi a ding antang kai maw. Na innkuan min tek uh, na pate uh, nu bekte, nute min lo a kal khat khatvei ta thu ngetsak ing antang a. Kalsim khatvei antang hing. Kong gen cil hi. Zong gengen khol kei ning, Topan gengen dia phalte hi kei. A zong pastor ka lut cil, Imphal a pastor ka sep cil pan kal khat ni khat antang hing. Lai Siangtho sangkah ut lo ka hih man, Lai Siangtho sangkahte lai siam lo teng, kumpi nasep ngah lo teng kici cia lam ka. Lai Siangtho sangkah ding zum la ka lungsim ah la Pasian in a kah ding ong golsak luai cianga, Topa nang na hih takpi le cia, Peniel Hall kici mual tunga thungetna ah gamlakah pai in, antanga thu va ngen ka hi ve, pheong dai tawh pai. Ni nih thu ka nget khit ciang Pasian in hong dawng ahih man, ka Lai Siangtho zong tua munah nusia hilhel ka hi ve, Pasian hong dawnna Lai Siangtho mun gelh in a, a Lai Siangtho zong ka thungetna munah nusia. Kum suk vingveng in Lai Siangtho sang ap lai pah ka hi ve. Antang kisam ai maw, pawlpi mite. Antang thu ngen un maw. Ai mi teng kiang pulak lak kul kei, antang cih mana sam zong hiat lo a tenial na. Ai mi ni tan lo khak ding lau. Lipstick zong nuh lo. Kizasak kei. Mi ka tan lo khak ka tan lam thei kei kha in teh, tuate pawl bel Pasian zong pakta tuan khol kei in teh. Antang a thu i gen ciang bang i aw khong bei nuam mahmah hi. Dang khong tak mahmah. Zong kisam ahih man tan kul maw. A thumna dingin ah worship, mimal a biakpiak na theih, na hih theih uh kul hi. Thugenna khong kizang mun mahmah, Jehoshaphat galdona, Khangtangthu nih, Khangtangthu masa mate, ai, nihna hi a. Khangtangthu nihna a lian 20 mate. Galdo ding a kuan ding uh ciang bang ci a leh worship leader te a mai a koih. Amau Pasian bia a galdo ding a kuan uh leh Pasian in a gal teng uh na sisak khin. Kha galdona ah nang bek a Pasian na biak theih kul ahi maw. Nipi ni hian hong pai ciang bek a Pasian biak sawm na hih leh man man lo ding. A zi kai lo ding. Inn ah a bia khin na hih leh hiah lawp taka bia thei ding. Dawimangpa'n hong nawk leh Pasian na bia lecin, nang bek a worship la khong sa hiathiat inla, innsung khawng Pasian khong phat inla, na khan khawngah na khukdin zawh kei leh zong na khan khawng kiveivei inla, Pasian la khong sasa lecin na theih loh kal gualzawhna tampi ngah ding. Lai Siangtho ah om hi ei tua i gente. A lina, nial in, resist. James a lian 4 a neu 7 i simkhawm dia. Tua ahih manin Pasian thu na mang un, dawimangpa na nial un, nial le uh cin no kiang panin taikhia ding hi ci. Na kiang uah tek na len unla, na vanglet dan dawimangpa nial lecin hong lau hi ve aw na kici dih vua le. En bel nial lo in ah, i tuk ciang amah ngawh in, amah zong khat veve a khasia tam cih nuam huai maw. Pasian in nial un taikhia ding hi ci ve. Ahi zongah tua nial a taikhiat tan bek hi masa lo in maw. Na pilvan kei uh leh a mai pen sim kik pak ni ei. Tua ahih manin Pasian thu na mang un cin ei pau a, Mikang pau, submit yourself, Pasian kiangah kithunuai lut un, kipumpiak un, na kipumpiak khit uh ciang dawimangpa paikhia in ci lecin paikhia ding hi a ci e. Na kipumpiak lohpi uh a dawimangpa na hawlkhiat sawm uh leh, ba le hua siampipa ta sagih ten dawi a hawlkhiat sawm zanzan uh leh, a dawi in bang ci a leh, Jesu thei ing, sawltak Paul thei ing, no kua na hi vua ci e. Tuang cih lau ding zong nuam lo ding ei maw. Innsung khawngah ka tate a na sak dawi paikhia in khawng na ci a, dawi pen hopih hen la. Nang kua na hi a le? Jesu thei ing. Sawltak Paul thei ing, nang kua na hi a khawng ci le maw. Tua mana kipumpiak masa unla. Na pulak loh mawhna uh om le zong pulak unla. Topa hong siansuah in ci unla. Tua ciang dawimangpa nawk le uh cin nawk zo ding maw. Mawhna selsim khawng, nutsiat loh mawhna khawng na vom uh le bel hong nehsawh mahmah lel in ci. Na innkuan uh zong man phiuphiu hong ci lel in teh, lamdang lo ding tua bel. Amah a galvanpi mawk ahih ciangah tua. A ngana dingin ah Jesu min suangin, Topa Jesu min tawh dawimangpa kizo ding hi. David in a galzawhna pen ka Topa min tawh kong pai hi maw. Ka Topa min tawh, kei hi lo, kei hi peuhmah lo, Jesu hang bekbekin kha thu a zo ning. Topa min na suang le uh cin. A tangpi ei tua teng pen. A tangpi ei man i zat ding ei maw, nisim a i zat ding ei maw tuate. General spiritual warfare hi ei. A special ci ding hia, ci leng la, a kammal deih kei veng in ah. A tuam a do nading zong om tham, Sawltak Paul a zong den ciang za en ding ei ve lungsim galdona pen. Varanasi ah, Hindute kiang lungdamna thugen ding ka pai uh a, India ah ganhing that a dawi kibiakna om laina pen Varanasi hi in ah. Tua munah Hindute biakinnpi ah lungdamna thugen ding a siampite uh tawh kinial ding ka pai uh a. Dawimangpa spiritual warfare hat a ka lu bang cia khong pha in feel zen veng aw. Inn lam khong a misi khong sikha khong a lau het lo ka kisak leh. Spiritual warfare i cih pen a takpi ei maw, kha galdona i cih pen. Ahi zong pawlkhat tua lam uk lo leuleu in na khempeuh tua lam sa leuleu, tua zong man tuan lo e. Hi lo, pawlkhat pen nang thuman loh man zong hi thei e, kha galdona i sese lo, na ki-uk zawh loh man, na an nek a man loh man zong hi thei. Zunkhum khawng Jesu min tawh na hawl phial zong an nek na kidek kei, lipu dawn na kidek kei leh paikhia tuan khol lo ding e. Maw. Kua hiam khatte bang inn ah a khum peuhmah ne nuam lo hiam, mawtaw sungah a khum tam mahmah ci zom thei ei ciam maw. Tuate khawng zong pilvan huai ku ei ve. Inn ah bel buh nek khawng zong kidek sim pian, a mawtaw sung uh lut leng Red Bull khawng dim ci khawm thei maw. Inn ah ha pak sitset, zite ukna nuai ah mawtaw sungah ha san siuseu. Nasep ciah mah nawt samsam ci khawng zong om thei. A zong hih pen a tangpi a i zat ding hi. Ahi zongin ah, tuni a i gen ding, Paul in a lungsim galdo zia pan en zong thu thum sin leng kideihsak i hih manin ah, Paul in a lungsim galdona en ding hi hang. Bang hangah Paul in a lungsim galna do hiam cih leh, den a i simna munah Jerusalem pan hong pai Khristian makai pawlkhat in sawltak Paul haza uh ahi ve. Korin ah aman pawlpi panin ah amah zahtak un lawhcing lua ciangah haza un ah sawltak Paul om loh kal ah amau va pai un, na Paul gengen uh zong a gal pan hong gelh ciang la, a laigelhte khauh mahmah, a mun a om leh la hih hih thiat ci, a hih hih thiat mah lo ah amah a om sung buaina om lo hi ven. Amah a pusuah ciang buaina om ahih ciang a buainate a no a, a do a, a kap ahi ve sawltak Paul in. Tua zawh ciang sawltak Paul pen a thuneihna pen zang ziauziau nuam lo, mi kiphasak hi lo, authoritarian hi lo. A tavuan pen Pasian piak ciangtan bek a sem nuam hi na, mi nuntakna a si a nena kitaklah nuam lo ahi ve maw. Pasian amah a tavuan piak teng bek ahi zongah hih Jerusalem ah ten kithuneisak nuam, lawki thunei a cih sawltak Topa Jesu in ei pen leitung mite banga to hi lo hi hang a cih pen. Kitosak nuamin ka cihcih mang uh, pawlpite tua ci uh, na tua ci vo, na tua ci vo ci a vaihawm ding a deih uh sawltak Paul tua ut lo, kei ka gen ding teng bek gen ding a cih na mai cianga. Kithuneisak mahmah vaihawm ziahziah ding a deih uh ahi ve. Sawltak Paul in ken tua bang ka power zang nuam hi lo. Bek lo ah a tun niam khawng sim maw hi ve. Den a i simna munte khawng a en lecin. Tua zawh ciang sawltak Paul pen lai pil ahih ciang tu hun hi leh PhD nih a nei hi ding ahih ciang a pilna zong na sim maw ahih ciang pilna suang leitung pai hi ci ve na sim uh hia den a mun. Na sim kha uh hia? Sim kik dia. A neu nihna, note kiang ka hong pai ciang ka hong hansan khak loh nading na om nading kong thum hi. Bang hang hiam cih leh leitung ngaihsutna tawh na sem hi ci-in kote a hong ngaihsunte tungah hangta teng ka gamta ding uh hi ci. Mipil mah ahih ciangah sawltak Paul pen a pilna suangah Pasian na sem hi ci uh e. Ha, tua ka zak ciang ka lungdam dan sawltak Paul bawl ang kibawl ta ciah kilam lo bek ahi ve khasiat sangah. Khami kei a pilna suang hi hong ci uh leh beh, yes! Sawltak Paul thuak thuak kha ta, lungdam ing ei Topa kici. Maw, khangnote, Topan thupha hong pia henla, lai hong pil unla, Pasian adingin zong kizang unla, a ut utin pilna suang ci-in hong ko phial zong phamawh kei, Paul thuak bang a thuak hi a ngei aw. Hai sang hoih zaw veve. Hai na suan sang hoih zaw veve. Paul nangawnin na thuak e. Kei khatvei tua dan ang kiko ahih cianga ka lup ma hi mun simin, Saul, Paul, kei nang thuak thuak kha ta. Nang Topa ding ang kivawgawp ken tua thuak kha lo hi hang, nang pilna suang hong kici bek ken zong thuak kha ta. Lungdam si nge cia ka ihmut leh phalbi lai cia phalbi mang mat ve ning inah sawltak Paul ka mangah mu ka hi ve. Sawltak Paul nasepte kici AD 200 kim a lai kigelh khat om ahi ve. Tua takah sawltak Paul pianzia kigelh in a talkolh ci ei. Tha kinga mahmah lel ve tua pen. Ai a mit khomul kizom ci ei, a mitmul sau ci. Tom ci, a khe kual ci lai. A tan kual. A tan kual ci. Ai hang a tawpna hehpihna tawh kidim hi. Ci sei ve. Tua sawltak Paul pianzia gelh pen in maw. A thugen zong ngaihnop lo hi a ci khong om lai. Ngaihnop lo mah hi inteh, a thugen laitak khat lusua paden pauh pan kia silia ngai ciang maw sawltak sung na sim uh leh. A va phong bilbel a hi na. Troas khua. Kei thugen ngai a lusu lum bel om nai lo nai ciang un a. Lungdam hong ko ing ei. Tua pen sawltak Paul mang mat in a. Sawltak Paul laigelh teng lakah Roma lian 9 pan 12 pen zaza teling ci thei lo ka hi ve, haksa sa ka hih man. Tua ahih cianga vantungah kimu, ka manga Paul tawh. Kimu inah, kiho in Paul, Roma lian 9 pan 10, 11, 12 le Israel khempeuh na cih pen bang na cih nopna hiam, bang hiam cih leh a lian 7 khawngah Abraham suan khempeuh Abraham suan hi lo a, upna sunga omte Abraham suan ci cin a, 12 na Israel mi khempeuh nong cih leuleu pen bang na cihna hiam ci a dong e. Hong nuihsan hiauhuau e. Hong nuihsan hiauhuau in Israel a khiatna na ka no cin khang lo kai ve. Ka ihmut kik sawm le mangdang man ta ka heh dan. Israel khiatna bang a le Pasian tawh kilai, Pasian tawh kibuante cihna hi. Saul in khual Lai Siangtho tawh na kibuanbuan lai o hong ci hi ding a um kai ka ken e Paul in ka cihna. Anga lum kik takpi kai ve, mang mat sawm kik. Tua cih na hi ngei uh ia. I mang nuam luai cianga mat kik sawm, lup kik le mang a kibang pen man nawn hiau lo, kizom hiau lo. Dawise kawngkang bang man kha liang leng maw. Pawlkhat na mang uah Kawl tung pan khawng kia tautau in na tuk dek mahmah uh cia khang lo na om ngei uh ia. I mang khawngah hong kimaizumsak i khan lawh le takpi na hi lo a nop dan maw. Ei hai zen na hak nop ve. Ka mang a rapture tungin hong kila lo in lau lua ka va dah khia le innkuanpih teng na om lo lai a takpi sa. Takpi na nei lo bilbel nuam ei khol bang kai kei man. Ei ha. Ka pianthak mai maw tua. Tun bel man kik leng bel nak leng lo ding. Tua ka mawtaw zong a tung kihong theite ka leina tua hang ei. A leng a kul khak lecin. Pawlkhat bang nung kibat nop uh le. Mungno zong a leng nuam luai cia a nung kuang, a nung teng a hong zihziah lele ma, a nung lam teng maw. Leng to ding ko hong leng san ding kai ve maw. Ang leng leng a ngu bel ci kei sam nung ei maw. Tua bang a sawltak Paul, na thuneihna zong zang siam kei teh, mi nuntakna kitaklah nuam kei teh, pilna suang teh, hih liahliah lel ve thuneihna i ve le. Maw. A cih uh ciang sawltak Paul in a dawnkikna pan a lungsim a ki-uk zawh zia kimu ahih man. Khatna dingin ngaihsutna khempeuh Topa sila suaksak hi sawltak Paul in. Amah mun thei hi a nihna, a thumna Topa kiselhpih hi. Tua tawh zo ding hi hang ei. Simkhawm ni a neu 5na. Mite ngaihsutna a man lote ka thalnial gawp zo uh a, Pasian thutheihna ding a khaktan theinate ka susia gawp uh a, ngaihsutna khempeuh zo gawpin Khrih thu a mang dingin ka bawl uh hi, ci e. Pasian in pilna la hong pia, khalam a langhatsak ahih man. Korin khua pen Greek-te khua hi na, min pilna vive, philosophy vive a zatna mun ahih man. Pasian a um nuam loten a up lohna hang uh argument, a nialna hang khempeuh ka nial thal zo uh hi a ci ve. A lawphuai dan, hih khangah Pasian nasem dingte tua kisam ai maw? Khangthakte dotna vive tawh dim e. Argument nialnate a nial thal zo ding Pasian nasem kisam ta hi ve Zomiten. Sawltak Paul in min Pasian thu a theih nading uh dotna tuamtuam, nialna tuamtuam neite uh ka nial thal zo uh hi. Tua bek hi loin ka ngaihsutna khempeuh uh Jesu Khrist ka zo gawpsak uh hi. Mangpau ah captive every thought to make it obedient to Christ. Ka ngaihsutna khempeuh sila bangin ka man uh a, Jesu thu ka mangsak uh hi ci. Na lungsim uh a ginggingte lom a kaikhawm unla, Jesu thu mang o na cih ding uh hi ve, lungsim cidam na ut uh leh. Lungsim kha galdona na zawh nop uh leh Cross Vision Church te aw, na lungsim uh Jesu na uksak uh kul. Ngaihsutna tuamtuam om mah inteh, tua khempeuh Jesu deihna tawh kituak hiam, a kituak kei leh mangngilh ning, ngaihsun nawn kei ning na cih kul. Heh theih mah ahi zongin Topa na hehna ni tumsak ken ci ahih man, ni a tum le dawimangpa'n mun la ding ahih man, Topa heh luai ngai hang nang min tawh maisak keng cih kul maw. Heh keng cih kul lo. Heh mai ngai zong nang min tawh maisak keng. Singlamteh hangin maisak keng maw. A heh bel hi ngai zongin dawimangpa'n hong zo ding ahih man maisak keng. Ngaihsutna khempeuh Jesu uksak, zosak. Captive every thought. Sila kammal zang ahi ve, galzo a sila kammal zang ahi ve. Jesu thu ka mangsak uh hi. I ngaihsutnate Jesu thu i mangsak hia? Tukal sung tawntung i ngaihsutna khempeuh Maikal ciang projector a i lak dia i vekin. Banbanin. E paisuk daudau leh. Tua khit ciang khomun kipia tek leng. A banbanin. Khomun ne masasa dingte ngaihsutna projector ah. A kiensak ngam i om dia. Nupate le nupate bek na pasal ngaihsutna, na zi ngaihsutna. Nupa khawng cu i ngaihsutna kisim thei taktak leng. A giak khawm thawm thei i om mah tam. Maw. Ngaihsutna khempeuh Jesu zosak dikdek ci. Tua na zawhsak kei uh leh na ngaihsutna uh lel den ding na hi ve vaw. Sawt lua hia? Cimtak ta hia? Okay. A nihna dingin sawltak Paul in amah mun thei hi. 12 pan 16 i simkhawm dia hehpihna tawh. Kote ahileh tua bangin a kiliansak mahmah mite tawh a kikimin ka kingaihsun ngam buang kei ding uh hi. Amaute khat le khat ki-enkakin thupi kisa mahmah uh ahih manin mihai taktak ahi uh hi. Ahi zongin kote ka kiselhna ding uh kiciangtan a, note lakah na ka hong sepna ding uh Pasian in a hong sehsaksa thu sung ciang bekah ka kisial thei uh hi. Note kiangah Khrih hangin lungdamna thu a hong hilh masate ka hih manun note kiangah thu ka hong hici gen uh ciangin a ciangtan khenvalin a gamta ka hi kei uh hi. Tua ahih man Pasian in kote a dingin a hong sehsaksa khengvalin midangte nasepna kisial ka hi kei uh a, Pasian hong piak kote huam sung note upna khangin note lakah ka nasepna uh a tangzaizaw a suah nadingin a lamen ka hi uh hi. Ko mun ciang bek a taung a ci hi ve sawltak Paul in. Kei Pasian tavuan hong piak ciang thei mahmah hi. Tua ban lo kei midang a tawh buai sawm lo a ci hi ve sawltak Paul in. A kha galdona maw. Ahi zongin tua i gen ma-in ah, dena ka gen hong gen kik leng, tukal ka lung hong damsak mahmah pen khangno khat in ah online ah hong dong e. Sia, tui kiphum kei leng a phamawh sese kei hia, hong ci e. Tua pen dawng, ka dawng pen na serious lak hi ding hi ven. Zan ni a tui kiphum in, sia, tui na kiphum hi ngei, lungdam ei, hong ci in a lungdam hong ko in, ko lungdam lua ka hi ve, ka nupa uh a message sim in ah. Amah kiangah bang gen ka hiam cih leh, khangnote in dotna hau mahmah hi maw. Tuiphumna bel pianthakna hi kei mah. Piangthakte kiciaptehna Kha Siangtho ngahna hi. Cornelius zong Peter a va pai ciang a kituiphum ma-in Kha Siangtho ngah hi. Galkap bupa sawltak sungah Kha Siangtho ngah ahih man tua laitakin si le vantung tung ding hi maw, tui kiphum man lo hi. Ahi zongin ah piangthak khin gegu cina, na pianthak zaw si pah lo na hih leh, tui na kiphum kei leh, tui na kiphum un ci-a hong sawl Topa thu a nialnial, thumang lo na hih man, nang a thumang lo nuntakna a zang hi teh ci e ken amah kiang. Tui kiphum ding utna mu leh en zong sai pah ta ding hi hang ei. A kiphum nai lo na mu leh maw. Tua lo dotna tampi om e khangnote sungah. I dawn theih kul. Ngaihsutna tampite Jesu zosak kul maw. Tua a nihna den a i paina a banah pai pak leng hong kik pak hi ing in ah. Amah mun thei hi sawltak Paul in. Sawltak Paul in kha gal a zawhna pen a lungsim Jesu uksak ahih man, a nihna Pasian in amah a piak ciangtan thei a, a banah va pai sese lo ei ve. A kikhamisak phadeuh ci mai ni. A ki Pasian thu hatsak phadeuh, a la a hat takpi lote na en leucin Pasian kiang pan hi lote. Hih lai-a pen a nuihzak huai mahmah pen, kote ahih leh tua bangin a kiliansak mahmah mite tawh kikimin ka kingaihsun ngam buang kei ding uh hi. Amaute khat le khat ki-enkakin thupi kisa mahmah uh ahih manin mihai taktak ahi uh hi ci e. Midang tawh kiteh. Na khami taktak le Jesu sut cihtak a sun ding na hi a, na kitehpih ding Jesu hi in ah, midang hi lo ei ve. Amau le amau teng ki-enkak un ah, thupi kisa mahmah tek un, mi teng hawmtho ei ci a sawltak Paul in, tua bang mi kiphasak, mi kiliansakte bang ka hi kei uh hi ci. Mi hawmthawh hat phadeuh i om hia ei lakah? Jesu tawh kiteh lo na hih man mi hawmthawh ngam hi ding na hi ve. Na kitehpih ding Jesu hi ei. Kha thu a i kitehpih ding Jesu hi, i siate hi lo. Tua hi leh mi kihawmthawh ngam lo e. Hih taka sawltak Paul langpangten amau le amau kiphat duaiduai den uh hi ding ve. Ei zong i pianthak ma kum khat a lungdam bawl ciang kikhawm hang a, i lungdam bawl nangawn a kikhawm lote i simmawh dep ve le. Kum khat a khat vei bek i kikhop zong tua ni a kikhawm lote kineu muai sam cia maw? No na tua ci ngei uh hia? Ei tawh ei sang thanem zawte i sakte simmawh baih mahmah hi. I kitehna a niam luat man ahi. Jesu tawh kiteh zen leng kei zong cing nai het keng ei. Mi a ci ngam ding hi nai keng ei cih baih lam mahmah hi maw? Tua hangah sawltak Paul in a lian 10 a neu 1-na pai kik pak leng Khrih migitna le lungduaina tawh note kiang kong thum hi ci. I Topa Jesu pen maw migi lungduai ahi ve. Ahi hangah migi lungduai den lo. Na ngai uh tua pen hehpihna tawh. Mawh hing, khial hing, Pasian maipha zong tang kei ning. Ahi zong Pasian in hong maisak nop a, hong khel nop le khel ding a ut hing a ci pen Jesu in a tungah migi mahmah in, thunuam mahmah in, maisak in nuntakna thak pia ahi ve. Angkawmnu nangawn kam khat zong tai lo ahi ve. Maisak in va bawl nawn ken ci ahi ve. Ahi hanga khel ding a ut lo, amau a mawh hi ngei lo, midang teng a mawh hi den, amau khel ding a ut ngei lote Jesu in gul ci ahi ve, Farisaite khawng. Han a tungah a kang a kinuh tawh kibang lel uh teh ci. Tua ahih man mawh kithei a Pasian puah ding na ut uh leh, hong puah ding na phal uh leh a na tungah migi mahmah ding hi. Korinte puah ut uh ahi cia sawltak Paul in migi in kong hopih hi. Ahi zong a tua kiphasak hong tungsukte Pasian mai-ah mawh ahi lam kiphawk lo a, puah ut lo a, thupi kisa mahmah uh a, mi teng hawm tho leh kong pai ciang na ngak uh hen aw, ci lawlel ning a ci ahi ve. Pawlpi mite, bangbang mawhna na bawl zong un maw, Pasian in hong maisak ding ut a, tua mawhna nusia nuam na hih nak uh leh Topa in hong sang ahi aw. A nusia nuam lo na hih uh leh bel hong sang kei. Ang na nusiat nop nak leh na mawhna tualthat na hih phial zong Topa in hong maisak inteh. Mosi tualthat zong maisak hi. Angkawm David zong maisak hi. Ahi zongin ah maisak ding na ut a, puah ding na ut hia? Hong kimaisak hi ni, pai inla khial nawn ken ci e maw le, tua numei kiangah. Tua hangah sawltak Paul migi mahmah Korinte tungah na sem. Ahi zong hihte in hi phangphang ding deih, a ut bangbang a vaihawm kei ding deih. Hih gam phadiak a maw, nunga inn ang lenglate tawh kikum in ah, aw, biakinn a gen khin hi veng, no zak a gen kha nai lo kai maw cin, hong kipia thakte a dingin ah, pawlpi mi hi thakte dingin a theih ding un ah, pastor license, hia ka kuah pastor license ka ngah nading un ah tentan kah hi ung. Tentan ka ngah, ka kahna uh ah nupa khawng ahi zongin ah, pate nute in a tate uh kivua maw, kamsia kizat khum maw, ka theih uh leh police kiang ka report kei uh leh ko sia ka hihna uh license hong kilaksak ding ahi ve. Tua hangah hih gam bangah pen mi nuntakna khempeuh kitaklah theih hi lo ahi ve. Bek lo a Pasian nasem pasal kihi lai-in, Zomite numei Pasian nasem tampi neih ding thu ngen vo. Pastor ding a ci lo kai, Pasian nasem ding ahi ve ka ci. Bang hiam cih leh pasal in numei ki-counselling thei lo ahi ve. Sia a tukte na en leucin numei khawng message a reply den kei, a counselling den kei te ve. Kei tua ut lo. Tua i pawlpi sungah zong numei Pasian nasem hong om ding, thu i nak nget mahmah ding. Numeite buaina numei mah in huh le maw. Hih lai-a Lai Siangtho hilh cian ding bel ka cidam nak le Topa thupha tawh om phot ing. A zong numeite buaina na huh ding zong numei Pasian nasem kisam hang ei. No ministry khawng hong pan unla. Kei ka pastor ka hih lai, ka hih ma nangawn a Friday nitak sima Lamka ken khangnote kaikhawm a, a dotnate uh dawnna ministry nei khin e. No ministry khawng hong pan unla, hih lai-ah thala dingin nipi ni ciang paikhia zel unla, kuankhia zel unla. Maw. I thalak nading mun hi, a pualam pen i Pasian nasep nading mun hi. Numei a kisamte huh ding khawng. Tuni ciangciang bel kuaman police teng call-sak nai lo na hih ciangun a lungdam maw. A mailam a kisap le ka call kul e, kei le kei sia sem thei nawn lo dih ve. Tua ahih manin sawltak Paul in kei hih theih nading ciang Pasian in mun hong piak ken tel lua. Tua val kei ta lo ding a ci. Galatia lian 2 sim leucin Peter nang Judahte kiang, sawltak Paul nang Gentile-te kiang kikhen uh ahi ve, kinawngkaisak lo uh ahi ve. Tua hangah sawltak Paul Gentile-te kiangah pai ve, Galatia lian 2-na pana. Kei Korin-te kiang kisawl ahih man Pasian thu hilh ding, thungetsak ding ka tavuan. A dang tuamtuam a si a nen a nong deihnate uh kei tavuan hi lo, a ci ve sawltak Paul in. Kei kei mun om. Amau amau mun om. Tua hangah tuni ciangciang ka kithuahpihte kiang dong leu cin, kei kei siam lohte kitaklah nuam ven lo kei. Ka nakphiah nung kai zong uh a Pasian in kei hong sapna lam lote ngah lo ding na hi ve vong. Ang kei Pasian hong sapna lam ahi leh lah khuliang ang tai ding ka hi ve. Pawlkhat pen na khempeuh hih nuam. Mi khempeuh hawmthawh, tavuan pia leng lah zo hi khol lo. Kei Pasian in kha letsong hih hong piak hi a, ken tua ciang mah ka hih ding hi, cih ding pen thupi maw. Mi kha letsong khong va hazat kul lo e. Pawlkhat in amau kha letsong khong hong deihsak un hong piak sawm kei un, ngai lo, no tua dia Pasian piak kei tuam ci zel e ken. Kei Pasian thuhilh theihna letsong hong pia, no a tuamtuam sep theihna hong pia leh, no na lungdam lel un, kei hong nawngkaisak kei un a ci e. Lau ngeng bek keng a ci e. Ka takpi. Ziazia mai leng. Kei Pasian hong deihna thei lua ka hih ciangah ken a midangte a pen simmawh lo, Pasian amau a zatna hi cihsak in ah, ken eng vel lo, lungnuam mahmah lel e. Pawlkhat in leng thei kei ni kawkkawk bang, bang hiam kei le hong deihsak le uh kilawm, kei Pasian tua ding ang deih leng pia ding a ci ka hi ve. A kha letsong a nget uh a piak om lo pia. Pentecost ni a nget uh a Kha Siangtho hong kibua maw? Hi lopi. A nget lopi a tung a tung ahi ve le. Ahi ciang Pasian in kei ka nget kul lo hong zat nopna letsong hong pia lel ding. Hong piak matan kei kitaklah lo ding a ci pawl ka hi ve, nong sang zo keu len no thu hi en la. Tua ci thei leu cin na nuntakna uh tawldam takin teh. Ka zi hih ding hi ciang hi a, kei hih ding hi ciang hi maw. Tate hih ding hi ciang hi, pate hih ding hi ciang hi. Nang innsung nang tavuan hi. Nang sai in kei innsung kei tavuan hi. Zaw i kici theih kul e maw. I telsiam hia? Mi a teng khong va sai nuam kei. Ei a vantung a tung khin dan khat a maw. Ei innkuan pen perfect in a hoih lua dan khat a. Mi a teng sai lutlut nuam. Facebook a ten masa pen ding khong kituh nuam lai leng kilawm ei mite. No, Pasian in nang tavuan hong piakna zo peuh lecin, a neu a na cih tak le man a lian hong pia to ding. Na siangtho semsem le inn sungah leibel tuamtuam om a, a siangtho a manphate a thupi sem a kizang hi. Hong zat nang lian semsem ding. Mi va en theih zong hi lo e. Pasian in thupi taka zat khat peuhpeuh en dih uh, a nuntakna uh sut leucin maw. Tua teng tuah mana hua tan tung ding hi le bel tuah ngap kei mawk ing e i cih ding khat ta na om se hi ve. Baih no a mi a sang tung na om het lo. Hi leuleu zel ahi ve. I hawmthawh nopte hang maw. Tua amau tuntan i tun nadinga a tuah uh ei zong na ut tuan khol lo ding e. Lo Kimboih tawh kigen thei zelin, pianthak ma innkuan nop lohna hanga haksatna tampi, zumna tampi kithuak ahi ciang, Pasian na kong sep ciang zatna na om bilbel, tua teng ka zawhzawh le hih teng zo lo ning cih lungsim kinei ahi ciang. Ka innkuan haksatna nong that zo lo a, i kham theih guih theih i teng that zo lo ei le, i lai a buaina nengneng that zo kei lua inteh pai ding a kici ahi cianga. Zatna bang na na om leh bung bilbel e. Ahi hang ei mun i theih kul ahi aw, pawlpi mite. Inn sungah zong ei mun i theih kul. Kei bang ka innkuanpihte dong leucin, ka siam loh lampangte pen genkhia mai leng, nau lupna bawl ding nangawn ei siam lamte lo cia lialian a kisam vawt ahi ve. Sem thei lo lel i cianga ei siam lam hi lo maw. Ang laibu sim kidem ni na ciu le bel hong nak kuan mahmah ding kai ve. Leuleu a. Mawtaw hawlgop. A hoih a hawl hi lo, hawlgop kidem ni khong nong ciu le zang a kipa ngap ding ahi ve. A pang khong dulhsak vitvet cih khong zong kidem theih na ut uh le. A mam zilzial hi lo a maw. I mun tek om hi a cin, na kiang a teng na len leuleu la. Ei mun tek om ahi maw, khasia pah kei ni na ci maw le. A thumna le i zawhna dingin sawltak Paul in a kha galdona pen simkhawm ni, 17 pan 18. Lai Siangtho in mi khat peuhpeuh a kiselh nop leh Topa nasepnate bek kiselhpih hen na ci hi. Bang hang hiam cih leh mi khat peuhpeuh amah a kiphattawm ciangin a kipakta hi lo a, Topa na phat ciangin a kipakta hi pan hi, ci. Tua bang mite na mu ngei uh hia? En zong dong nai lo mah hong kiphat khol zezen. Melbourne a kigen pen, Melbourne University a kahte pen koi a kah na hiam cih kul lo, Melbourne Uni hing cih na kimuh phet uh hong gen ding uh hi, ci se ve. Victoria University te, RMIT te, Monash te hi lo, Melbourne University pen liangah a kah khate pen dot kul lo mah hong gen hamtang ding uh hi, ci se ve. A kiciamnuihna uh hi. Tuate pen Ivy League, Monash le Melbourne Uni le ACU pen Ivy League ahih cianga leitung sena top 10 a kihel kha ahih cianga a kah zote zong thupi kisa deuh uh e. Ina pawlkhat pen ei dot kul lo hong kigen ding uh hi mai. Khat pa bang bel kei zong kam tam ka kisak le nai khat sung hong pausak man lo khat om ahih ciang thupi sa mahmah bilbel ka hi. A ciah ding cianga thugen pen thei lo sa lo mahmah sam ka hih cianga la gen nuam vetvet ahih cianga limtak a theih nading cia tua tawh kisai laibu khat tawh ciahsak. Hi na simin maw ci. Hihte amau le amau kiphatphat uh ci e. Kisial. Pasian amau a phat ding ngak lo. Kei tua dan ang zang ahi ve Pasian hi. Kei tua dan ahi ci ve. Kei ka tua ci leng tua ci ve. Kei vision hong musak ahi tua ci. Sawltak Paul in 11 i tun ciang a vision mu hong gen ding ahi ve. Ahi hang mihaite bangin hong pau ning hong ci lai ding ahi ve. Kisialhpih lo a man. Ahi hang Pasian in amah a pahtawi ding a kiniamkhiat takah a gelh pen en tuni a Lai Siangtho cia kum 2000 khit ciang sim lai Pasian in pahtawi ahi ve sawltak Paul. Topan nang hong pahtawi ding na ngak lecin a ngak zote bang cia le thupha ngah. Ei le i kipahtawi baih luat le maw, i kiatna zong baih mahmah hi. I kiatna zong na baih mahmah. Tua ahih man Pasian in hong pahtawi ding a ngak zo tek ding Topan thupha hong pia hen. I thukhupna, dawimangpa kici pen Diabolo, devil i cih pen Hebrew pau le Greek pau ah thu nih genna hi a, zuaukhempa le accuser ahih kei leh mawhsakpa cihna hi. No kiang pan a kisim thei hia? Dawimangpa i cihcih khiatna pen mikhem le mi mawhsak ahi maw, bang tawh bang i ci? Mikhem le mi mawhsak. Tua ahih man hih lai-ah i zawhna, dawimangpa in hong khemna, kha galdona, lungsim galdona sungah Pasian a siangthona le mawhna a muhdahna hong neu muhsak. I hoih lohna, i hih lohna tanah hong kiphasak maw? Pasian siangtho ahih man mawhna mudah ahih khawng pen hong neu muhsak ahih man i sep loh dingpi hong semsak e dawimangpan. Hong khem ahi ve. Tua ci-in om lecin zong Pasian heh kei inteh, Pasian phamawh sa kei inteh hong cisak. Hong it veve inteh, hong it mah inteh, ahi hang it pipi in hong sat inteh maw? Ka itte ka sat hi, ka thuhilh hi, ka discipline hi, ci ve Hebrew Lai Siangtho sungah. Sat loh, tai loh ta pen ta hi lo hi, ci. Hong sat ding e, Pasian hong sat ciang tuk leuleu ding hi ve. Muantirna khawng a thu i kingetsak kul ding ahi ve. A telsiam dingin Topan thupha hong pia hen. Dawimangpa hong mawhsakna, Pasian itna le hong maisakna hong neu muhsak. Ei le ei kineu muhin kimaisak thei loin hong koih. Hong khemna leuleu, Pasian siangthona le a lauhuaina, mawhna tungah a hehna pen hong neu muhsak ahih man i ut bangbang gamtasak. A langkhat leuleu ah Pasian it cihtak a hong it a, hong maisak nuam a, ei tanga singlamteh tungah si ahihna pen hong neu muhsakin, ei le ei Pasian in zong hong it zo kei inteh, hong puah thei kei inteh, midang a khel thei hang kei hong khel thei kei inteh, hong kicisak in ah, i ut sep loh dingpi teng semsak leuleu. Hong khem dan, hong mawhsak dan a tua bang a result kibang ahi ve. Tua pan i dam nading bang, pawlpi mite, simkhawm ni. Singlamteh en in, tua mitsuanin nungta in. Pasian in mawhna a muhdah zia le na cin lohna hong musak ding a, gen zawh loin Pasian hong itna hong muhsakna hong musak ding hi, hong maisakna hong musak ding hi. Tua in a kiniamkhiat, a siangtho le hangsan nuntakna hong pia ding hi, a kilehkim nuntakna. Singlamtehna en lecin maw, Pasian mawhna mudah lua ahih man a tapa nangawn that ahih mu ding cina. A langkhatah hong it lua ahih man, hong maisak nadingin a tapa that ahih man, hih za hong it Pasian ci dingin. Aw, tua bang ahih leh kei hoih keimah i ngei, cing keimah i ngei Topa ci hong kiniamkhiatsak ding a, a langkhatah lah nuntakna thak hong pia ding a, singlamteh tungah hong si ahih ciang, bang hang kei kha siasia ding, aman hong khel thei a, hong lamto thei hi ci ding hi ve. Tua mah a damna pen singlamteh hi. Tua a nei nai lo na om uh leh tua singlamteh na en unla, Topa na sam le uh cin. Singlamteh in a sukkhak mi nuntakna kikhel lo om lo hi. I hoih lo pipi mah in Pasian hong sanga hong puah ahi, hong kilangsak mahmah hi maw. Nunglama mi tawh ka kilaitawp kong gen na thei lai uh hia? Ka zawh loh pen, ka mai-ah pawn om pen, ka u ka tungah hong bok ahi ve, amau tam lua uh ahih cianga. Hi kei leh hong tuan lum ding, hong cil lum ding uh ahih cianga. Ka u Lian Bawi a si khin pen ka tungah hong bok ahi ve. Hoih nawn kei vaw, hoih nawn kei vaw. Ka nau hi ci-a ka tungah kiko ahi ve. Kei tua khit ciang maw, kilai nawn lo e. A zing ciang ka u in, i unau a i sih ding na ut kei leh mi tawh va kilai lai nawn ken aw hong ci ahih ciang. Jesu nang thuak ding tanga na tungah hong bok a thuak cih thei cina, tua hong thuakna mawhna a va bawlbawl nuam lai na hih leh bel, hong itna mucian nai lo hi zaw ni teh. Hong itna mucian leng, ka u in hong it lua, mi hong thah ding ka tungah kidawh ahih leh kei bang hang mi hong thah ding a va om om ding a ci ka hi ve. Jesu in hong it lua mawhna dan nang thuak ding hong thuaksak ahih leh nang bang hang Jesu sihna mawhna pen va bawlbawl ding maw? A bawlbawl ngam lai na hi bel, le hi leh bel, itna mucian nai lo hi teh. Singlamteh mucian nai lo hi teh. Tua ahih man na dam nading pen singlamteh hi. Tua in hong niamkhiat ding a, la hong hangsansak in, a kilehkim nuntakna hong pia ding hi. Thungen ni maw?